Evet abi, sorunu anlat. Bakalım bir tur atalım. Attı dedi kaliperdir. Gitti lifte kaldırdı. Kaliperde bir şey yok. Tekerin içinde bir bilya var. Bilya değişecek dedi. Çıkardı dedi, yok kaynamış. Kaynattırdık, değiştirdik. Sonra aksı söktü. Ters ettirdi kafasını. Hani kaynamış ya, bir şeyler ya olmuş dedi. Tamamdır dedi. Çıktık gittik. Daha sanayiden çıkmadım. Yine ses aynı. Değişen bir şey yok. Sonra bir daha geri gittim. Zerotunu söktü dedi. Zerotundandır. Zerotunu değiştirdik. O da olmadı. Kuledir dedi. Kuleye gittik. Kuleyi de zaten 15-20 gün öncesinden değiştirmişiz. Allah'tan garantiden değiştirdik bir daha. Amasöre baktılar. Amasörde bir şey yok dediler. Kuleye gittik. Parçacı dedi. Kulede bir şey yok. Ama yine de adam verdi. Allah razı olsun. Getirdik, taktık. Gezdik. Abi gidiyorum. Yine aynı ses. Çukura. Eyvallah abi. Geçmiş olsun. Eyvallah abi. Salıncak arka burç.